Parski tou sa dimoun ki deranze, ki vinn la, par santenn, ki deplase, ki vinn la azordi. Enn signal a enn gouvernman ki ena toupe apel li lepep. Lepep pe dir sa gouvernman la, aret pran nou pou sousou. Aret pran Morisien pou bann second class citizens dan nou prop pei. 50 an depi ki nou indepandan, inn ariv enn ler pou ki nou gouvernman tret Morisien kouma dimoun, e non pa travay sistem la, kapitalis, lelit e bann etranze milioner. Se nou pei sa. Nou pa apartenir a Misie Pravind Jugnauth. Nou pa apartenir a Misie Collendavelloo. Li pa apartenir a okenn politisien. Li apartenir a tou nou bann zanfan e peti zanfan. Nou gagn sa avek nou bann paran, nou bann granparan. Laplaz se enn leritaz pou tou Morisien, nou bann Zilwa. Leproblem, se ki tou bann gouvernman ki vini depi koumansman lane 2000, nek pe donn laplaz, donn laplaz, donn laplaz. Ou kone kan ou Leta, kan ou gouvernman pe trair ou, be ou lepep ou ena enn responsabilite. E se responsabilite ki nou pe pran zordi. E nou met an gard Pravind Jugnauth, nou met an gard minis Jhugroo ek tou so gouvernman Lalians Lepep, ki zot port lantier responsabilite de lakoler ki bann Morisien pe exprime zordi, kan zot pe vinn la, kan pe brad zot lespas, kan pe brad zot laplaz. E zot pou port lantier responsabilite de ninport ki konsekans ki pou kapav ena zordi ouswa bann zour fitir, kan zot pou kontign mintenir sa sistem ki pou fer Morisien res aliene, res etranze de so laplaz, de so lakot, de so later. E taler la, Yann inn mansionn plizier lespas kot zisteman pe vinn pran lakot, pe vinn pran laplaz, e ki ena boukou dimoun, nou gagn boukou mesaz kot Morisien pe extrememan an koler. Parey kouma alepok, travayer ti desann par milie pou dir ki zot bann et imin. Zot ti desann par milie pou dir ki 300 bann ane lesklavaz, sa sifi. Ki 100 bann ane lepok kouli, sa sifi. Rekonet bann travayer kouma bann et imin. Zordi, Rezistans ek Alternativ, ansam ek GWF, ansam ek Platform Aret Kokin Nou Laplaz, ansam ek CARES, nou finn reini bann travayer morisien e bann sitwayin morisien an fami pou dir mem zafer, ki travayer se bann et imin, ki nou le enn bon lavi pou nou viv. Me pou nou viv enn bon lavi, fode ki nou ena enn lapey desan. Fode ki nou fami ek nou bann zanfan viv korekteman. Me osi, fode ki nou kapav respir lanatir. Fode ki seki form parti dan nou ADN kouma enn Morisien, setadir nou laplaz. Nou laplaz so lamer, so disab, samem ki definir nou, enn parmi nou lidantite morisien. Me si bann kapitalis sidafrikin kouma lot kote la pe pans pou tir nou laplaz avek nou, pe pans pou met baraz kouma zot ti mete dan lepok lapartheid ant nou, nou bann zanfan, ek lot kote laba, sa direksion ki pe ale, nou pei, nou pou vinn, kouma dir, lokater dan nou pei. Travayer pou vinn lokater dan so pei. Se pou sa ki nou marye pike e nou pe dir non a sa baraz de laont, baraz de lapartheid, Pravind Jugnauth e bann depite Lalians Lepep ki'nn fek koze gramatin. Li zot devwar pou tir sa baraz la. Si zot napa tir sa baraz la, lepep pou fout zot deor. Pena zes.